Is stilumsa gomór a bhí misc beantain agus áitcin imlach sin jalvan hócalach. Well, leis go bhfuil mí ar bhí ag an taith, chaneal mí ar mór in sin I dhéanú I chion girid. A chamí ar bhí coid a seán jalvan. A chaneal leomsa hána jalvan seo, sawn a chaid ar an tócail le mahar an in Tasmania far de rucig misise, agus chuún mí barach ainiucha min déan. Cor uair bhína féin na jalvan an irisin gosáinitin an bína scríbh míon cosach, agus ag an am sin bhd tócail camera mór lecht agus filmichin agus gach lá bhd gráúchtaíon bhfuil dochanach tuc mí barach na cóig na si a jalvan na lá seoir cha bhí film go leor acum. Spach nach ro Instagram agus leichen sin. Well, an is bhí signal an háasta an táte chu imimech. Cha siú héin agus mam tarsin Tasmania? Cimar a bheit sin? Bheit sin ósach me, háisí sin an áitir sin canna penguin sa cheanna tua agus cha sin trochailte thir sin na beantain trna pachan náisinta, agus bheit sin bíag ácail an na difaráitechan, fallichte, sábhailte bhna beithicin mar díalan, Tasmanian Devils. Mar sin chosí sin san seaachcanin. Cha sin ina lá díag gon duine sa bí ile éicin. Snaf, I bhfuil san ul maha. Well, yeah, agus cuiteach bheit na basal go tarsin an áte seo le bhí cuiseach tronúisce seach a bhí dul suas 3 míle an bata aon. Bheit seirse de bhuianach ina bheith dúna cumas étar na difaráteach an lochan agus esans ainechan fan rusin na snáb. In uair sin nach Kirsty agus mise, I roiís acu déanaan go raibh siú gus Chile Galapa gus ar tócail seo? Bheit mí ar ráí ceirí musta fáir sin go sin a bheith miscéirí anú agus go fásnach gúntaí agus ach seo an na Tasmania fer an rusin an toiseach. Bug sin amachsibh cara uair gan na beantain an Tasmania a ríist tóir túsan na a bheith sin futach an nálapa. Ach cit a haid I cean háil an túil a mí háast is minnig Tasmania mar áitse bria ha teolachacham háasta futachán agus nar ha mi dal aris ha cóstúm gosáirte ma bhís choramach an fallh amach go na beantain agus na háte an prísel a bheit chosáirte gáin nar a bheith mí futachán.